pozdrav svim gledateljima. Ukoliko imate problem sa stršljenovima, našao sam na internetu, ali sam svojim iskustvom došao sam do zaključka kako najbolje napraviti lovku za stršljenove. Jedan primjer toga je evo već gotova lovka, obična boca, žica i to je to. Radi se na jednostavan način tako što se boca od 1,5 litara, najbolje se pokazala ta, odreže, glava se okreće u jednom smjeru prema unutra, znači grlo mora biti u sredini. Tako. Malo se potrudite da vam bude što više u sredini. Nakon toga uzimate ekser, čekić, probijete jednu rupu, probijete s druge strane drugu rupu, koju sam ja probio prije, ali nema veze. Uglavnom, probili smo rupu, uzmemo žicu, paljena žica mi se pokazala najbolja, iako može bilo kakva. Uzmete tu žicu, odrežete komad koliko treba, provučete taj jedan kraj uz jednu stranu, savinete, tako, drugi kraj kroz drugu stranu, tako, savinete i kao mala nosiljka. Eto tako, te dužine, znači može biti otprilike kao boca. Grlo je u sredini, spremno je za objesiti. Prije toga naravno treba nešto staviti unutra. Kao smjesa za stršljenove najbolje se pokazalo pivo, malo piva, šećera, meda i kap octa. Zašto kap octa? Zato što u tom slučaju vam tera pčele i ukoliko imate košnice ili nešto blizu pčele, pčele su korisne, njih taj ocat tera. Unutra će vam sigurno, nakon nekog vremena, ukoliko imate stršljenove, doći mnogo stršljenova, osa, možda muha. Uglavnom, gamadi koje se po mogućnosti treba riješiti jer stršljen, naročito stršljen, njegov uvod je opasan. Kada stršljen uđe unutra, on se spusti unutra, kroz ovo, i čim uđe unutra, padne u tu smjesu ili ne padne, nije bitno uopće, ne može izletiti jer kruži u krug i nikad neće u sredinu doći. Tako da ova lovka se pokazala strašno dobra, ja sam ih kod sebe ulovio jako puno, a eto, ukoliko imate problema s njima, probajte s ovim, ja mislim da će vam ovo jako dobro poslužiti. Hvala lijepo.